A mal kɛ nhiam kɛ nɛy diaal liŋ kɛ ruac ɛmɛ. Nyayul ca kap ɛ wut. Nyayul ɛ go̱o̱r dhol kɛl mi ci rɔɔdɛ jek dee wec. Ɛn tɔ̱ɔ̱r ɛmɔ cɛ Nyayul nhɔk, kä Nyayul cɛ tɔ̱ɔ̱r nhɔk. Tɔ̱ɔ̱r la bëë rɛy nyieth ni ciaŋ bɛ Nyayul ben go̱r. Nyayul cɛ tɔ̱ɔ̱r ɛ guilɛ jɔc cieŋ. Tɔ̱ɔ̱r la locɛ jɔk ɛ ci lɔcdɛ gaak. Tɔ̱ɔ̱r mi cɛ cop kun mäthnikɛ, la mäthnikɛ a jiökɛ ɛn ɣöö Nyayul thilɛ jɛ nyɛtdɛ. Ɛ jɛn pek nyaal, jɛn nhɔkɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä nhɔakɛ jɛ bä. Cu tɔ̱ɔ̱r mäthnikɛ jiök ɛn ɣöö Nyayul bä kual, kä kuël ɛn banɛ kualɛ, banɛ kap ni jɛ kɛ buɔ̱m. Mëë ci piny ɛ thiaŋ, cu tɔ̱ɔ̱r jiɛɛn kɛnɛ mäthnikɛ wäkɛ kä Nyayul kɛ ɣöö bi kɛn ɛ kual. Mɛn cikɛ cop jɔɔc cieŋ, cua buluk mi di̱i̱t nɛn. Cua Nyayul jiök ɛn ɣöö ti̱i̱kɛ ja̱l jɔɔc cieŋ, ji̱n wër guilkɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Nyayul rɔɔdɛ rialikä, kä cuɛ gatdɛ cu wä guil jɔɔc cieŋ. Nikɛ cuɔ̱pdɛ cu kɛn ti cäk cuaak cu lat. Kä cua Nyayul cu pur kɛ ka̱p, kä cu gatdɛ jɛ kɔl kɛ ban. Ɛ jɛn paragraph cia liŋɔ, Nyayul ca jɛ ka̱p kä ca jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Loc thiecni ti̱ti̱. Nyayul kenɛ tɔ̱ɔ̱r nhɔk? Tɔ̱ɔ̱r ciɛ gua̱n kacä. Tɔ̱ɔ̱r ca kap ɛ mäthnikɛ. Nyayul ca dhɔm ɛ tɔ̱ɔ̱r. Bi rietdan ɛ nhɔki mi ɛ kac kiɛ thuɔ̱k bi cu lar. Nyayul kenɛ tɔ̱ɔ̱r nhɔk, tɔ̱ɔ̱r ciɛ gua̱n kacä, tɔ̱ɔ̱r ca kap ɛ mäthnikɛ, Nyayul ca dhɔm ɛ tɔ̱ɔ̱r. Riet in jɔak gua̱a̱th ɛmɛ. Riet bankä kä paragraph rɛwdɛ ɛŋu lotdɛ mɔ? Riet banä kä paragraph rɛwdɛ ɛŋu lotdɛ mɔ? A ɛ kɔm, ba ɛ wuɔ̱ɔ̱r, ca ɛ cuɔ̱ŋ. Riet bankä kä paragraph rɛwdɛ ɛŋu lotdɛ mɔ? A ɛ kɔm, ba ɛ wuɔ̱ɔ̱r, ca ɛ cuɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia paragraph mɛ cia jɛ liŋ. Bia tekɛ mal. Nɛmɛ ɛ Thok Naath. Bye bye. Bia tekɛ mal. Jɛn paragraph ɛnɔ.